Dari jauh lah tadanga suara gandang, ditingkah nandek si pupui sarunai, tandonyo urang Minang barale gadang, manjapui anak daro jo marapulai. Para hadirin yang berbahagia, kedua mempelai dan rombongan saat ini telah sampai di depan pintu masuk dan akan kita sambut dalam prosesi penyambutan pengantin secara adat Minangkabau. Seluruh hadirin kami mohon untuk berdiri. Selamat datang kedua mempelai yang berbahagia, anak daro jo marapulai. Selamat datang ayah jo bundo. Selamat datang ninia jo mama, adia jo kakak, cukui rombongan kasadonyo. Buah cubada di tangan laman, dapet di julua jo ampu kaki. Usah lamu tagak di halaman, ambiak cibua basuhlah kaki. Manolah sagalo ninia jo mama, cadia pandai, alim ulama, suluh bendang dalam nagari. Nan gadang basah batuah, nan bapucuak sabana bule kok baure sabana tunggang. Tingginyo tampak jawah gadangnya jolong basuo, kapai tampe batanyo, kapulang tampai babarito. Serto bundo kanduang kami, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sumara anjuang di ranah Minang. Ketek ko indak kami sabutkan namo gadang, ko indak tahimbaukan gala. Namun ujui jemu kasih kami indaklah babari dan coba balabeh. Indak pulau basisiah non bejoba siba, indak babateh sarato bahinggo. Salam jo sambah kami, tatumpak bake dun sana kasadonyo. Tanam siriah, tanamlah pinang. Tanamlah bulunan sikarakok di halaman. Cabiak siriah, gatoklah pinang. Guluanglah pulau paisok nan kapamenan tangan. Siriah nan sahalai iyo minta dicabiak. Kok pinang sabuah iyo pulau minta digatok. Sarato sadah sakete nan minta dipalui pulau. Pia mani taraso ka ujung lidah pai nyunak turun karang kuangan, membayang kamuko baitu bana sanangnya hati kami sajua dalam kiro-kiro. Menyongsong marapulai nanjo anak daro, ayah jo bundo, niniak jo mama, adik jo kakak, cukui rombongan kasadonyo. Selamat datang anak daro jo marapulai, selamat datang ayah jo bundo, selamat datang niniak jo mama. Jiko nan diama lah pacah, nan dimungkasui Allah sampai, nan dinanti-nanti Allah tibo, nan dijapui Allah pulau tabau, anak daro jo marapulai. Kedua mempelai beserta orang tua kami persilahkan untuk naik ke panggung pelaminan. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikianlah Bapak Ibu yang berbahagia, kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk penyambutan kedua mempelai secara adat Minangkabau. Ampun beribu kali ampun, ampunkan kami nini mama sanato sananya sudah. Jari sapuluh kami susun, maaf jurilah kami minta. Kita bersama tua jomudon tuana. Nan dia to banda dahulu, nan tajamu ate parigi. Jari sapuluh kami susun, sambah jo simpuah menjalani netuana.
Luar biasa, kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk penampilan tari piring klasik yang merupakan salah satu kekayaan budaya tradisi dari ranah Minangkabau, Provinsi Sumatera Barat, atau Nagari Urang Awak. Hadirin yang berbahagia, selanjutnya mari kita ikuti kata sambutan mewakili Silang nan Bapangka, Karajo nan Bapokok, Sarato Karako nan Bajunjuang. Ia akan disampaikan oleh yang terhormat Bapak Dr. Kolonel Asno Minanda, SPTHT. Yang pertama, kami ingin mengucapkan selamat datang dan terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu semua meluangkan waktu, melangkahkan kaki untuk hadir di acara resepsi pernikahan Ananda Muhammad Faza dan Ananda Tri Putri Islami. Kedua mempelai telah resmi menyandang status sebagai suami istri sejak melangsungkan akad nikah pada tanggal 11 Desember 2022 di Pariaman. Dengan demikian, keduanya kini telah mulai menata kehidupan baru sebagai pasangan. Maka dari itu, kami mohon doa restu kepada Bapak Ibu sekalian untuk kedua mempelai. Semoga pernikahan mereka diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dilimpahkan kebahagiaan, kedamaian, dan diberikan keturunan yang soleh dan solehah, serta menjadi keluarga sakinah, mawadah, warahmah. Hadirin Bapak Ibu yang kami muliakan, selanjutnya mari kita ikuti doa bersama yang akan dipimpin oleh Bapak Dr. Noveri Maulana, yang mana beliau juga sekaligus akan memberikan petuah bagi kita bersama. Mano sagalo ninyak mama nan gadang basa batuah ulu adai pangkalimbago urang nan cadiak candokio lagi jo arih bijaksana nan mabagam sako adai nan manarimu titah nabi alif ulama cadiak pandai suluh bendang dalam nagari pagaran kokoh dalam kampung. Sarato ibu dan jo bapak budo kandung limpapeh rumah nan gadang ipa jo bisan dun sanak jo handai tolan sarato hadirin sekalian. Di hari saharinanko sanangnya hati ndak kapalang, sanangnya batin ndak tahinggo. Apa musabab karanonyo mancalik marapulai jo anak daro duduk basandiang baduo di palaminan nan tan cinto. Apa mukasui dan kandak pakai kita bersama doa jo restu nan kami pinto sakinah mawadah warahmah itu harapan kabake marapulai jo anak daro. Bapak Ibu dun sanak kasadonyo disusun jarinan 10 ditakwakan kapalonan 1 sambah kita kepadonan ilahi mari kita berdoa bersama ambo bacokan dari muko diaminkan dek dun sanak kasadonyo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban الدنيا وقنا عذاب القبور وقنا عذاب المحشر وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sebesar-besarnya kita haturkan kepada yang terhormat Bapak Dr. Noveri Maulana yang telah memimpin kita berdoa bersama sekaligus menyampaikan beberapa pituah adai untuk kita bersama. Marah pulai
lagu apa duetnya? Lagu apa nih? Lagu kebangsaan Minang tentunya ya. Pasukan joget awak tadi manyo. Dipanggil pasukan joget sebelum setelah itu foto bersama. Kita ada jual lempar bunga. Sebentar lagi akan ada lempar bunga dan berhadiah. Ada hadiahnya lempar bunga. Nah, langsung semangat kalau udah mendengar lempar bunga. Tapi yang menangkap khusus yang jomblo. Yang udah punya anak bini enggak baris lah ya. Gitu dah. Asik asik. Boleh dipimpin jogetnya? Manjogo ladi. Asik asik. Jendela di balik tirai. Lalamu kita tabatamu pandang. Jogokanlah diemu nan jali. Lalamu kita tabatamu pandang. Jogokanlah diemu nan jali. Inilah lamonan den tanggongkan. Basuo usaha urang datang. Den naik kok tiba udah jan bajalan. Atarungok badan dek menantikan. Semua joget yuk. Kok tiba udah jan badan. Kok malu-malu? Badan dek menantikan. Semua. Yang mau antri foto udah gak sabar ya. Asik asik. Tingkau usah dibuat. Janji nalamo kita paare. Kok kanai berang? Kok kanai berang de urang gae. Marilah kita Lupai barang asik. Yo ba itu lain sama namun bumi baputa jandi jamekan. Aduh cinta renai salah ragu sayang di mati bonyo kita nantikan. Aduh cinta renai salah ragu sayang di mati bonyo kita nantikan. Semua. Asik. Bebas. Goyang pan. Manjogo ladi. Asik asik. Dari jendela di balik tirai. Aye aye. Lamo kita tabatamu pandang. Jogokanlah diemu konan jani. Lamo kita tabatamu pandang. Jogokanlah diemu konan jani. Inilah lamonan den tanggungkan. Basuo usaha urang datang. Den naik kok tiba udah jan bajalan. Atarungok badan dek menantikan. Den naik kok tiba udah jan bajalan. Tarungok badan dek menantikan. Asik asik. Tingkah usah gue. Janji ngelamo itu paare. Kok kanai berang de urang gae. Marilah kita malompe tobe. Yo ba itu lain sama namun bumi baputa jandi jamekan. Jo cinta denai usalah ragu di mati bonyo kita